local MDC Mwchang Ananto Debbarma no hambai yapharo, chini district ni president, block level ni president, chini TWF ni central vice president, Madam Binamala no ang belai hambai yapharo. Hambai yapharo chini Tipra Motha, TWF tei YTF ni joto adong tei adongjwk songno. Belai tongthokmani kok je tini chwng kaisa bodolni office phiyoklai mankhai. Ebong mo bodolni office phiyokna bagwi je borok sobche kwbang initiative naharkha bo wngkha Mwchang Tapos Debbarma, bono ang belai belai hambai yapharo. Naidi chini tei talsani ulono Bidhan Sabha election nei. Norok jotono sio abo. Just after one month, we will face one of the toughest tei juda election chwng face khlainai. Mo election thangnai bisi brum brum, mol brum brum ni election bai onek pherlaijak mo. Tangwi pherlaijak? Agi chwng nugo, chini borok sabono vote ri, bo party chini bagwi samung tangnai, kok rwphaio chwng amtwi party no chwng vote rwlaima nugo hai. Agi CPM phai sao, "আমরা গরিবের সরকার", chini borok gwnang phanse gorib swnamwi CPM sao, "আমরা গরিবের সরকার", rega card manna khe CPM vote ma rwnai, rwlaijao. Tei dolsa phaio, "सबका साथ, सबका विकास", deshni pradhan mantri bo kuchungkhai, Gopalnagar borok bo kuchungwi tongmannai, kom khna dodo kok ya hai. Oroni half pant thorene kanjakse, Modi ni kurta pajama kanjak khe uansuk lai hai. Mo khe asol party, "सबका साथ, सबका विकास"। Rilai khamle CPM no bo rwkha, BJP bo rwkha. Ananto Babu thasing sai thangkha, Tipraland tubunai, ang Tipraland tubunai hwnwi kokno muitu mano. Ano Khowai Songkholan borok phone khai sao, "Sir, Tipraland phainai wng tongkha." Aphuru chini Madam Bina Mala tei Ananto Babu song jak nangwi IPFT khailai tongo. Mane da bai phano laimano borok aphuru hai. Tipraland IPFT ni birudde sakai Ananto Babu song bai rwlaina nangnai. A jorao borok bo NC Debbarmani netritwe Delhi thanglaijak. Yango khai khoroksa kwsrang borok tongo. Baijalgana Songkhola o bo aswk kwsrang a borok. Musuk bai ang bai kwtwi bwthagwi swtwi thangma tongo hai. Al mwthagwi swtwina thangkhai al baisuk manglak. Musuk bai kwtwi swtwi thangmannai a borok hai. Bwsla bo ayang o IPFT bai Tipraland sanna thangjak. Hwnkhe buphano sahor gwnang mobile bai. Babu, TBC din kwrwi kha, Tipraland phai tongkha. Bupha bo lekha pora rwngya swngkhai bwswk jora phaikha. Uttar Pradesh lai Bihar naikhlai tongphaikha. Borok tongthoklaijak. Tei 5 din hwnwi Tipraland phaisinai. Borok bo boro CPM, boro NPT. Boro NCD dobon sake dobon, sarone tei bwthak tong manliya, land se chini nango hwnwi dobon sake dobon kha ye. Rwlaikha Tiprasa rok vote. IPFT jekhane bwchakha, khoroksa badri jotono jitri rwkhai. Chini thwi thangnai NC Debbarma somporke tini ang kwbang kok saglak. Bini thwimano twi chwngbo dukho, belai dukho hai. Dophani khoroksa leader thwiyo, chwngbo nokhani nukhung kome ma hai ma tongo hai. Tini ang bini kok saglak. Chwng vote rwkha. CPM, CPM no 25 bochor, 35 bochor vote rwkha hai se. O amchaini no chini dirghodin montri tong thangjak Ananta Babu bo bondhu, chini Abu Debbarma dirghodin montri wngkha, kintu elaka phai khwnao bini nogo thana lama porjonto tubui manliya bo bai. Dukho. Tabuk koyekdin age khwnama bwswkbo soito ang siya. CPM ni oro Asrambari prarthi sabo wngno hwn swngmani, Ogur Babun saka bo mo waisa talai rei nai sinai hine. Mono last. Hwnkhe ba, ang khe ma hwnkha, CPM ni je musuk tongmani, bokrong kothun kwrwikha, bokrong kogwi jotono yong simi se gele gele chai tongsuo. Bo bokrong bai ni CPM ni Ogur Babu talai ni sine ro. Tini dino jodi CPM vote bwchakhai, ang camera bwskang bwchai sao, Asrambari, Maisra Rati Raphano, o Asrambari kendro CPM 1 theke 1500 ni kwbang vote mannani ang sondeho tongo. Ar jodi Tipra Motha khwnano jodi election batai khai, Ananta Babu chini madam Dina Mala theke arombo khlaiwi chini joto warrior jodi chwng thansa khlai samung tang mankhai, chini protidwondwi rokno chwng minimum 18 theke 20 hajar vote bai mechenna. Amo chini tini phan, tini strength abo. A jaga bwchaui tini chwng tabuk tei bukhuk chong sana muchungo. Chini je 20 ta reserve seat tongmani, o reserve seat no bui thwngo. O reserve seat ni borok no thokogo. A 20 ta seat no chwng vote rwui CPM no montri chario. Tarpore khe bolongo tongmaya rwkhlaijago. Mo ha chini ha, o ha o chini vote bai borok montri wngo. Manik Sarkar 20 bochor mukhyamantri wnglangkha. Jokhon dophani nangmani, Tiprasani nangmani sanmani, jokhon chwng sano, aphuru ugroponthi swnamwi kokjago hai se. Pokte thangkha abo BJP no sorkar o tubukha. 20 ta seat ni bisingo 18 ta seat jiti rikha. Tini 18 ta seat jiti man pore tang khaijakha. Madhobari o guli order rijakha. Panchjon borokni bangra tei guli kogwi ma thang khaijak, guli order ni kokjak khai. Tamni bagwi chwng kokjagwi tong? Karon chini hao chini kok choliliya. Gonotontro o songkha kwbang borokni kok bai desh cholio, chini songkha komi thangkha. Chini borok montri wngo, upomukhyamantri wngo, mukhyamantri bo chini borok chongjakha Dosoroth Deb. Kintu buini bwsa phaimano tabuk porjonto mwthak manya kho. Bini bagwi taklaini nirbachonni ekmatro chini agenda wngnai chini alada Greater Tipraland no naiwi sanwi chwng taklai nirbachono batainai. Aboni bagwi se tabuk thangnai nirbachonni slai taklaini nirbachon omo juda nirbachon. Oro sikkito borok tongo. Sikhito chwrairok tongo. 25 bosor CPM ni sasono, CPM ni hwnkhe sao, 93 o bo jokhon sorkar o phaiphuru, tini oro jara graduate khlaijak, master degree khlaijak, chini warriors rok uansukdi. 1993 o CPM jut sorkar no mechennani bagwi a jora borok kok rwkha. Tiprasa no mwthangnani bagwi ADC amchaio chwng inner line permit chalu khainai. Tini 30 bochor lai thangkha, inner line Tripura rajyo phaiya. 98 salo CPM rok sakha bung isteharo je chwng jodi CPM sorkar gothon khai mankhe, chwng Tripura rajyoni Tiprasa rokni moji ADC ni chongjakno more power rwnai, more power phano phaikha, phailiya. Bini bagwi tabuk chwng tak bujirwk, bujirwk, bujiwi tabuk jotono kebo INPT hinliya, kebo nini TNV hinliya, IPFT BJP ni kwbangma leader rok tini Tipra Motha phai join wng phaikha, tam bagwi chini hao chini sason mannai, Greater Tipraland mannai. Mo sason no tubunani bagwi Bubagrani leadership o chwng jotono bini commando tini chole laijak. Chwngno kebengnai rok, chini thansano swbaina nainai rok, chwng khwnao BJP ni election ni budget taklai 1200 koti taka pungwi. Chwngno rang bedoknai borok BJP party already Tipra Mothani leader rokno painani bagwi Bubagrani bisingtwi borok sakha, norok bukhuk bai khuwadi bwswk rang nang, kintu Greater Tipraland no hakchalo khiklai tongdi. Chini Bubagra nainai tini, Bubagrani onumoti bai sao, Bubagra BJP ni shirsho netarokno sakha, ani rangni dorkar kwrwi, ani Tipra dophani bagwi ang sudu Greater Tipraland se naio, ani rangni kuno dorkar kwrwi. Bubagra jemon rang bai paijakya, ang Animesh Debbarma soho Ananto Debbarma, chini somosto leaders rok, chini warriors rok kebo BJP bai ta paijakdi. Tongwi mano chini dophani borok rok, dophani nini dophani thansano swbainani bagwi BJP ni rang bag twi nongthani phainai, rang nahardi, rang nahardi BJP ni bukti. Ar BJP ni rang bag twi kurinai rok, borok bo rang chajak BJP ni dalal. Chwng nugo miyao, agi khe sao, Bangladeshi rok no rwkhlai bai se Tripura rajyo vote bwchanai, ar Bangladeshi rok bai tabuk jara vote batainai tongnai, borok khe Bangladeshi ni dalal phung. Miya borok bo a neta netri rok surrender khaibo, joining khaibo. Pachjon borok join khaimano se, 500 jon borok join khaiwi YouTube o phuru kaise. Bini bagwi mo amchaini takhuk tei bukhuk chwngno chwng sana muchungo. Mokol bai sak baithang nukya sak, nijini khunju bai khwnaya sak, dophano oroi poroi khlainai borok rokni kokno norok ta khwnadi. Rang bag twi phainai rokno norok ma swngnai, biyang thangwi nini Tipra Territorial Council, BJP 2018 o jokhon vote sanani bagwi phaiphuru, bong nirbachon ishtehar borok swikha, Tipra Territorial Council hum de denge. मैं मोदी जी को पूछना चाहता हूँ, 2018 में आपने बोला था, bwchaui Modi bo chirigwi sakha phuru, Himanta Biswa Sarma, Amit Shah, leader rok bai Tripura o sao, chwngno khomota achuk rwdi, hum Tipra Territorial Council de denge. Yang thangkha bong TTC. Chwngni norok, norok miss call rwkhai chakri mannai, kahan gaya wo nokri, chwngni tini norok proshno korno, ar bujogwi rohordi, tini rang chawi, BJP ni kok thokok sawi, Tiprasarokni thansano swbaiwi thansao phai tini borokno bujokdi. Ha kochogwi tongo, thinango chini tongnani ha tonglak, a hano rokha khainani bagwi, chini bagwi ari khainani bagwi, Greater Tipraland ni dabi o tini ha bubagra porjonto lilagwi tini andolon khlai ma tongo. O andolono phai tini borokno bujokdi. Ar jodi borok bujiya hwnkhe takhukrok, amtwi borokno no riphrikna nangnai chwng. Amchai theke riphrigwi bidai ma rwnai. Karon o borok chini thansano swbaikhai. Thinango kintu chwngno chini arirok teibo hanang pinang khlainai. Tiprasa mwswk khai thansa wngmani 70 75 bochoro Dosoroth Debni netritwe phano Tiprasarok ha gwnangwi, haste gwnangwi mwswk khai kuno somoi thansa wngya kho. Ekmatro ha bubagra Pradyut Bikram Manikyani netritwe tini Bharatborshoni sobcheye kwrak ancholik dol Tipra Mothani bwsa khai je mo party no kebo swbai maya. Biplab Deb, Tripura ni agini mukhyamantri, bo sabo, are dur Tipra Motha, eta ekta party, eta hawai aisa hawai jai. Biplab Deb no kai sab sini, Biplab Deb no ino bumung khwna mukhyamantri ma age khwnaya. Biplab Deb no puila jokhon thum klango Delhi netarok, dwkhwi bai o cinema o mukti khe helicopter bai se twi phaio bodom bodom twi Tripura o Udaipur o Gomoti nodi joto khiklai klang hai se. Aron theke mono BJP ni neta Pradesh Sabhapati ni mukhyamantri khai se. Hawa o phai mukhyamantri wngkha, 5 bochor paima nagra hawa bai toisa thang paikha. Manik Sarkar ba ekbar mukhyamantri achugwi 20 bochor chakha le, Nripen Chakraborty bo 10 bochor chakha le, Biplab Deb le 5 bochor se paiyan ma liya, hawa o phai hawa o uri takhe Rajya Sabha thangwi Tipra Mothano kiriwi to tei kiriwi sarak liya. Tamo khe sao, Tipra Motha IPFT hai hao uri thangnai phu. আর আমি চ্যালেঞ্জ জানিয়ে বলছি, हम चैलेंज छोड़ करके बोलता हूँ, Tipra Motha agami 3000 bochor bo paikla kaise, Tipra Motha kwrak ni bwsai tongnai. Dopha jotodin tongnai, Tipra dopha jotodin tongnai, Tipra Motha bodol tongnai. Tipra Motha jara phaijakrok jotono onek bosonto par wngwi, onek ghatni twi nwngjak, dukho kosto manjak, kebo silai horwi bangra tukjak, kebo rajniti khaina thangwi, chwkaphen nogo tongwi 12-14 bochor katejak, kebo 40 bochor politics khaiwi, bwsa bwtwino munusu khainani somoi rimaliya, bwsa masa phano perliya. A bororok tini dophani Greater Tipraland ni bagwi chwng joto thansa wnglaijak takhuk. Tini teibo norok naiyo to borok BJP rok governor rok thango. Norok khna khna thangnai 29 tarikho Jonojati Morcha netarok governor thang sayo, Tipra Motha sob paisa mar diya, ghotala kiya, mo Tipra Mothani ADC ni sorkarno swbai ridi. Prothom kok chini Jonojati Morcha netarokno prothom kok, norok chwng Tipra Motha habango phaimani ulo rang se rohor kwraliya chini ADC o. Chini CM, chini bubagra bar bar YouTube o phaiwi social media o saka, Tripura rajyoni budget 26,800 koti taka o Tripura Tribal Areas Autonomous District Council no matro 619 koti taka rang do, 1000 koti phan rang rijakya. Ar 619 koti taka o 500 koti taka sudu beton tei pension rwmano 500 koti taka chwng khorok khaio. Tei 119 koti taka bai matro A kisisa rang bai sara Tripura o sorok ma swnamnai, twi ma rwnai, market shed ma rwnai, bigrani nok swnamwi ma rwnai, takhuk belai kothin. Othocho a rang bari ridi, a kok sayai, rang kwrwi no se borok thangwi thokogwi governor no thang saikha je bo ADC hapang no swbai. Ar chwng sio, Tiprasa rok jotodin kubui o cholinai, Bubagra jotodin chini netritwo o tongnai, governor ya, desh ni pradhan mantri porjonto chini ADC swbai manya hai se, chwng jotodin thansa tongsa. Tangwi ni jonojati morcha, thangwi governor no saiya, Tipra Territorial Council body no wngnai abo risidi, a kok kintu borok saya. Biswajit Debbarma thwiyo butharjago, lamao kadulwi buwi ekjon borok tini porjonto upojukto sasti manya, aboni kok jonojati morcha saya. Ha? Mukhyamantri ni convoy, mukhyamantri ni police gari bwskango ekjon bikhari thela nangwi jokhon lamao kwlai thango, aboni bagwi mukhyamantri bini police gari chaloknaino suspension khaio, commander je duty commander tongnaino suspension khiklaio, othocho Madhab Bario panchjon borok saka guli chalokjago, ekjon borok tini suspension khlaiya. A kok tangwi jonojati morcha saya. Nukya de norok, mokol kana de norok, a kok kintu jonojati morcha borok sakna. Karon borok dophani bagwi kok sanani bagwi aro thangya borok. Borok sudu BJP ni rang chawi dophani thansano swbainani a dalali se tini khlai tongo. Bono ma sininai chwng, ang Khowai amchaio, Asarambari hai jagao, jekhane Comrade Bidya Debbarma song hai borokrok nijeni kolom twi khiklaiwi gonomuktini andolon khainairok, jonoshikha andolon khai thangnai netarokni mo hao dophani jothesto gurutto tongo. Khaimano borok Communist Party, kintu dophano pogwi Comrade Dosoroth Deb eba Comrade Bidya Debbarma song dophano badri borok rajniti khaiya. Kintu bong pore tini jara Communist Party ni netarok nukha, aborok bo mungsa saya ble. Manik Sarkar ni amalo chini borok rok 3500 borok ugroponthi swnamwi kokjak kha chini sikla rok. Kebo khorang bo tisai mansi manliya. Tangwi Bidya Debbarma, Dosoroth Debbarma ni CPM o kwrwi kha. A CPM wngkha Manik Sarkar ni CPM. Bono chwng ma sinai, CPM khai somoi nosto khai tongnani joraya tabuk. BJP khai Madhab Bari guli chai tongnani joraya tabuk. Chwng thansa khlai thinango. Eka Tripura Motha chini survey ni report o phaio. 34 theke 38 ta seat twi Eka Tripura Motha sorkar dokhol khaiwi kakha. A thansa o se borokno phainani bagwi norok ma koknai. Tini bekar jubokni chakrini bepar tongo. Bekar jubokrok chakri manliya. Thangnai 10 bochoro chakrini kuno chehara nukliya. Tamkhe nuknai? Yang Ogur Babu songno Jitendra Chaudhary songkhai sari tonikha. Wngko bari ridik, more power ridik. ADC o khe rang rohorliya, chakri rohorliya, CPM amalo. Rajya sorkaro bini roster onujayi 70% buini borok, 30% chini borok. Ar ADC twi chakri twlangkhe CPM amalo chini borok mang chakri mannai hinwi borok ar chakri twlang riliya. Ayang rajyoni quota bai naharwi ADC o khe deputation o borok rohoro. A deputation ni borok bai se chwng tini school office chalogwi ma tongo. Jodi rajyo sorkar ni deputation ni kormochari chwng uthogwi rohorkhai, sudu ADC o tini 8500 chini Tipra sikla sikli rok chakri mankha o. Mobo chini kaisa kok tongnai, agami Bidhan Sabha jodi chwng sorkar gothon khai mankhai, ADC haphango chwng 8500 chini Tipra bekar jubok juboti chakri rinai. Omo chini kok tongnai. Chwng yakaya. Chini kaham kamno tini kebengnani bagwi Governor House o deputation ri phunugo. Kintu takhuk norok proshno tisadi. Tini ADC haphang Tipra Motha achukmani ulo 1200 jon police nangnani bagwi chwng rules ni bill pass khlai rohorkha hai se. Agami koyek din ba koyek sapta pore official process sompurno wngman pore ei prothombar Tipra Mothani hapangni bisingtwi 1200 jon sikla siklirok police wngnani sep mansinai. Omo ki thwng tongmani kok? Tamo khaikha norok? Sabka saath sabka bikas hwnnairok, double engine ni sorkar nongni, Delhi bo kaisa nong engine, Tripura bo kaisa nong engine, chini le chikonsa scooter ni engine se ADC o. Nong aswk kotor kotor engine tei tam khaikha, asole Tiprasa rok bagwi a duita engine no bondo. Abo sudu buini bwsani bagwi se a engine. Aboni bagwi chwng Tiprasa rok thansa tongwi phainai chongmario proman ma rwnai, chini mo scooter ni engine no khwna plane o thepawi aro plane ni prithibi birnai hai se o Tipra Mothano chwng join up ma khainai, mo engine no se chwng ma torjaknai. Agi bubagrano bui pok thangmani, Pradyut Babu porjonto nukha, nunglai khai. Bono Maharaj hinwi hai se, Pradyut Babu o somoika, tabuk chini dophani kwbangma borok rok thansano hamjakya rok. Da Pradyut nungnai nung tongo, angphayung Pradyut nungnai nung tongo. A borok tei besi din liya. Nwng ang chwng jotono Tiprasa rok tini jara thansa tongnai rok. Chwng thansa tongkhai Tripura rajyo ang tabukbo sao, Rebati Mohan Tripura, Jitendra Chaudhary, kuno Tiprasa bad tonglak, ekdin Tipra Motha lama oro phaima bo phainai. Tei kuno lama kwrwi. Age ang Hindi cinema kaisa naimani, Ek Hi Rasta, lama kaisa no bumhe. Ayang thang thani yang thang phaidi. O dopha thangnani sak thangnani khe Tipra Motha sara tei kuno goti tonglak. Tini bagwi tabuk uananani kwrwi. Chwng bubagra bai pal khlai chini dophani kahamni bagwi chwng kok chaplai. Chapo tongo thikno chwng. BJP ni rang bosta bosta ni chapo chwng tongo netarok. Kintu chwng kok rwo dophani bagwi nai mwthang eba Greater Tipraland ni line o chwng dabi manya sak jora tei BJP ni rang bai le chwngno painani BJP ni khomota kwrwi. BJP no chwng sao, bosta mein mat leke aao, flight mein leke aao, helicopter mein leke aao, phir bhi Tiprasa bikega nahi, Tiprasa tei bikri wngya hai se. Chwng naio, Greater Tipraland ridi, Tiprasa rokno twlang di hai se. Chwng paijaknani ekmatro chini dam, Greater Tipraland bai chwng paijagwi mano, not by money, rang bai chwng paijak glak. Tabuk tei bukhuk chwng phainai chongmari, bubagra bo phainai, leader rok phainai, bishesh bhabe Asaram Bari o, Bon Bazar theke chini Champahour, Tulasikok, Kaphurbai, Nobonjoy porjonto chini Asaram Bari Bidhan Sabha Kendro, ang Bidhan Sabha Kendro chwng one and all booth level ni adong rok theke arombo khai central level ni adong rok chwng joto united ma tongnai, thansa ma tongnai, bubagra ni adesh bai party ni supreme ni command bai chwng joto ma cholinai. Naidi, Tiprasa rok chwng a rwchapmung rwchap mannai, phaisinai, phaisinai, chini Greater Tipraland phaisinai, bubagrano abo tubusinai, chwng rwchap mannai hai se. Chwng sio, Delhi o achukjak Narendra Modi porjonto 18 tarikh o Astabolo phaiwi bwkha baijak bini. Tangwi bukung kiting rokno nukya. Chwng Modi no Delhi thangphuru sai rwkha, bukung kiting udhar nahi aaya, kyunki Greater Tipraland ka baat nahi kiya. Greater Tipraland ki baat karo, bukung kiting aapke saath aayega. Bukung kiting manna bagwi rang bai hai. Tabuk chwng khwnao, 5 tarikh o Bharatborshoni Swarashtra Montri Amit Shah phainai, bukung kiting tei aro mat khali khe phunuk roknai, bukung kiting udhar nahi jayega, bukung kiting bubagra ke saath rahega, Greater Tipraland ke saath rahega. Chwng kwrwi nini BJP biswani boro dol wngmano, kintu dopha hamkrai dopha thangnani lamao se chwng tongnai. Aboni pore teibo tongo. Amit Shah ni pore 12 tarikho JP Nadda phaignai. Swkango Khumulwngo JP Nadda phaimani Tiprasarok dukan dukun bondo khai phunuk rohorkha abono bo haise. Abo mokol nuklangliya haise. Delhi thana hin thamani helicopter driver no sajak tin thaka bo pilot no Guwahati si hindi, Guwahati thani ne. Delhi mein kyun nahi aaya? Nwng se sable. Guwahati o se himsi tingeba, Guwahati o birit lang thaka. Matha gorom wngna thaka. Abo tam bagwi wngkha ba? Chini thansani bagwi. Bubagrani logi chwng thansa tongmani bagwi. Bono takhuk tei bukhuk chwng thansani phanno rang bai phano pai maya. Borok aphuru 1.5 koti taka khoros khaikha. Nini JP Nadda no tubuwi Khumulwngo hom dodom khainani bagwi. Kintu chini takhuk tei bukhuk Tiprarok thansa tongma bai mat langta JP Nadda Delhi thangna hinmani waisa bai Guwahati dikhlai ni da thangni haise. Ar taklaibo, tawaisabo, 12 tarikho jokhon phainai, JP Nadda Delhi thang thangya Bangladesh ni Dhaka rogo dikhlaijak tini haise. Teibo mat khali khe rohornai chwng. Kwbang kok ang saliya. Ambasa thangnani nango, hor 6ta o program tongo, yang tini baklai thangsinai, yang sable thaching Tapos, yang tini khub shortcut baklai jaga tongo, yang tini baklai hor 10ta o Khumulwng sogwinai, wananan kwrwi chwng jara warriors rok, tangphang rok, chwng chaitogwi tongo, taklaini sorkar, Tipra Mothani sorkar wngthung. Taklaini achuk phang chini wngthung, taklaini chini swmai tangmung Greater Tipraland ni swmai tangmung wngthung. BJP chwngno rang bai jotono paina naimani. Khoroksa khoroksa chini Tiprasa rok chwng jotono abono dikkar ma janoknai, reject ma khlainai, borokno ma sanai chwng rang bai paijakya. We only want Greater Tipraland. Oro chwng thansa khlai bwchalai jotono tonglainai. Aswk kok sawi ang ani kok mwthakha. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.